Sevgili öğrenciler ve değerli konuklar, hepiniz Adige, klasik Adige Edebiyatı'nın kurucusu ve en önemli temsilcisi Çeraşe Tembot'un 115. yılı anma programına hoş geldiniz. Etkinlik programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, açılış konuşması, Profesör Doktor Mira Haçemizova ve öğrencilerinin hazırlamış olduğu 2 bölümlük program kapanış. Гъэшӏэрэ дунаир. Узегупшысэрэм, акъылыр пшъхьащихэу, гур ыгъэтхытхэу сыдэуи дэхагъэшхо хэлъ ащ. Акъылкӏи гурышэкӏи къэгъэгъунэгъуай. Ежь ныбжьырэ хабзэм иӏэм тетэу закӏоу, кӏэухи пэубли имыӏэу, ащ ныбжьырэ чъыӏэмэ щынагъоу къыпихырэм ыпашъхьэ ӏэпэӏонкӏэу гукӏодыгъом ыгу зэкӏеӏулӏэ. Цӏыфмэ ягушӏуагъуи, ягукӏаий, яшӏулъэгъуи, яджагъуи, ягугъапӏи, яхъопсапӏи, ягухэлъи ахэмэ зэуи яхъулӏэрэп. Иныгъэу яӏэр зэряӏэу цӏыф лъэпкъым къехъулӏэщтымкӏи гугъуемылӏэу, гукӏэгъунчъэхэу ныбжьырэ чъыӏамэр къапихэу ахэр щытыщтых. Цӏыф лъэпкъым зэкӏэ къикӏугъэ историе тарихъ гъогури ахэмкӏэ зынапӏэ къезыхыгъэ закъуи икъурэп. Кӏэрэщэ Тембот, хэт ар? Кӏэрэщэ Тембот адыгэ тхакӏо ин. Кӏэрэщэ Тембот адыгэ литературэм икъежьапӏ. Кӏэрэщэ Тембот дунаим илэжьакӏохэм ямаршэу Интернационал адыгабзэм ритхагъ. Кӏэрэщэ Тембот адыгэ литературэм иапэрэ рассказхэр ытхыгъ. Ар. Мэщыкъо Исхьакъ. Сарет ишы. Бысым. Партизан Шу. Кӏэрэщэ Тембот адыгэ пшысэхэр къыдигъэкӏыгъэх, адыгабзэкӏи урысыбзэкӏи. Кӏэрэщэ Тембот ытхыгъ апэрэ адыгэ романэу Насыпым игъогу. Типшъашъэхэр. Куко. Кӏэрэщэ Тембот повестхэр ытхыгъэх. Кӏэрэщэ Тембот адыгэ тарихъ новеллэхэр къыдигъэкӏыгъэх. Шапсыгъэ пшъашъ. Хьаджрэт. Лӏышым ӏуп. Гур гъэпытэ. Шахъомрэ пшъэшъэ пагэмрэ. Умыуцумэ, къэуцу, чан. Абдзэхэ шэкӏожъыр. Аужрэ шыхьам чъэгъур. Адыгэм анахь ищыкӏэгъэ хьыкъукъу ищыр. Мы новеллэхэр зэхэугъоягъэу зыдэт тхылъэу «Лӏыгъэ» ыӏоу къыдэкӏы. Сыд лӏыгъэ Хьаджрэт зыфыкъысӏощтыр? Мафэ горэм Къаймэт нэшхъэй дэдэу, ынахэ зэхэхьагъэу, ежь хэкӏыпӏэ зыфимылъэгъужьэу, ӏоф гъэнэфагъи имыӏэу Стамбул анахь иурам жъотыпӏэхэм ащыщ горэм рыкӏощтыгъэ. Къаймэт пэмычыжьэу урамэу цӏыфхэм къаукъэбзыгъэм ыгузэгу шъыпкъэ зы ныожъ шъоецые къытенагъэу ылъэгъугъ. Щтам къыхэкӏыкӏэ зыдэкӏощтыр ымышӏэжьэу, зэ мокӏэ, зэ мыкӏэ зидзэу, ныор лъэбабэу урам гузэгум итыгъ. Кур къынэси, ныом къызебгъучъэм, щыбгур къыетэкӏуи ӏуидзыгъ. А зы напӏэ къыедзыхыгъом янэ ынэгуи, ыни, дунаим щилъэгъугъэ ынэгу пстэумэ афэдэу зэхэхьажьыгъэу, дунаим тет пстэуми а ныом лыеу рахыгъэмкӏэ ежь губгъэн къыфалъэгъугъ, къыегыеу къыеплъыхэ фэдэу къышӏошӏыгъ. Ежь щытэу мы ныом лыеу къырахыгъэр зигъэгурэм, янэ быдзыщэу зэригъэшъуагъэри хьарам фэхъунэу къышӏошӏыгъ. Агумэкӏ сытыр папцӏэм Къаймэт ыгу пхырилъыкӏыгъ. Бзэу щыӏэмкӏэ цӏыф лъэпкъ пстэуми алъытэу, ялъапӏэу щыт а гущыӏэр, ныр, къыетхьаусылӏэу, адыгэмэ ныбжьырэ яджэ макъэкӏэ мардж ыӏоу къыеджэу къыщыхъугъ. Kaymet bir gün çok üzgün, suratı asık bir şekilde, kendisine bir çıkış yolu bulamadan, belli bir işi olmadan İstanbul'un en kalabalık sokağından birinde gidiyordu. Kaymet oradan ayrılmadan, sokaktaki insanların olmadığı bir yerde tam ortada yaşlı bir kadın gördü. Korkuyla gideceği yeri bilmeden bir oraya bir buraya kendini atarak yaşlı kadın ayakları yalpalayarak yolun ortasında duruyordu. Yanına bir araba yetişince yaşlı kadını yandan, atın yan tarafından vurup attı. Kaymet o anda göz kapağının inmesi kadar kısa bir zamanda annesinin yüzünü, gözünü, dünyada gördüğü bütün annelerin yüzüne benzeterek yüzleri asık gibi gördü. Bütün dünyadaki insanlar gibi o yaşlı kadına yapılan eziyeti kendisine kusur görüyordu. Kendisi dururken bu yaşlı kadına çektirilen eziyeti affederse annesinin emzirdiği sütü haram edeceğini zannetti. O kaygı ok gibi Kaymet'in kalbine saplandı. Olan diliyle bütün insanların değer verdiği, saymış olduğu o kelimeyle anne diyerek serzenişte bulundu. Adigelerin her zaman seslendikleri gibi o an imdat diye çağrıldığını zannetti. Сыд лӏыгъэр? Лӏыгъэ, абдзэхэ шыкӏожьым мары къызэриӏотэрэр. Джамболэт ицӏэу Болэтыкъо пщыхэмэ мымакӏэу ахэтыгъ. Ау тэ мыщ зигугъу къыщытшӏыщт Джамболэтыпщыр ижъырэ Болэтыкъомэ ащыщыгъ. А Джамболэтыпщым изэман Абдзахэ зы лӏы дэгъу горэ исыгъэу къяӏожьы. Гъучӏыпс ицӏэу. Икъэбар зэрахьэу, идауш чыжьэу ӏоу щытыгъ. Шхончэо щэрыо бэлахьэу ыцӏэ раӏощтыгъэ. Шъыпкъэ, абдзахэмэ шхончэо бэ ахэтыгъ. Абдзахэр псэгъау, шапсыгъэр сэшхогъабз яӏоу цӏыфмэ ахэлъыгъ. Ау мыдрэ Гъучӏыпсэ ипсэгъэ уакӏэ абдзахэми щагъэшӏагъэу щытыгъ. Ишхончыпэ зыфигъэпсыгъэм темыфагъэу хъугъэп яӏощтыгъэ. Ипсэгъэуагъэ имызакъоу, илӏыгъэрэ ицӏыфыгъэрэкӏэ ипщэ умыкӏожьынэу, игущыӏи щэрыоу, иӏуагъи игъэшъыпкъэжьэу икъэбар ӏущтыгъэ. Сыдми Гъучӏыпсэ Абдзахэ лъытэшхо щыфашӏэу, иӏуагъэ щыпхыкӏэу щытыгъ. А Гъучӏыпсэ икъэбар кӏэмгуехэми къалъымыӏэсы хъуныя, абдзахэмрэ кӏэмгуемрэ ячӏыгу гъунапкъэ зэпылъыгъ. Джамболэтыпщым ар зэхихыщтыгъэ. Ащ ехьылӏагъэу ежь Джамболэти мызэу, мытӏоу игущыӏэ мырэу ахигъаӏоу щытыгъэу къяӏожьы. Сэ анахьэу зиблэгъагъэрэ зихьакӏэгъурэ сызыфаер Гъучӏыпс ары. Арэущтэу дунаир екӏокӏзэ Джамболэтыпщыр зэнэгуещтыгъэ мэфаер къыфыкъокӏыгъ. Ар ежь зыдэс чылэшхор Лабэ пэмычыжьэу Фэрзэ ӏушъо ӏусыгъ. Зы бжыхьэпэ пчэдыжь горэм нэфшъагъо мэзахэм нэгъой дзэшхо Лабэ къызэпырычъи Джамболэтым ичылэ къыпэуцугъ. Ащ дэжьым Джамболэтым абдзэхэ Гъучӏыпсэр ыгу къэкӏыжьыгъ. Кӏэрэщ Тембот пьесэу «Пшъашъэмрэ къэгъагъэхэмрэ» етхы. Кӏэрэщ Тембот апэрэ адыгэ тарихъ роман етхы. Ар, шыу закъу, аужырэ тхылъ. Кӏэрэщ Тембот адыгэмэ ятарихъ инэу егупшысэ ыкӏи моущтэу етхы. Ижъ ижъкӏэ Темыр Кавказыр апэрэ цӏыфым иуцупӏагъ. Кавказ civilization игупчэу щытыгъ. Ащ ишыхьатых Мыекъуапэ ӏуашъхьэри, исп унэ гъэшӏэгъонхэри. Ары, Темыр Кавказ шъолъырым гъогубэ щызэхэкӏэу ыкӏи щызэхахэу цӏыфыбэмэ язекӏуапӏэу щытыгъ. Чӏыпӏэ дэхащэм бэ къыфэягъэр. Адыгэмэ пыибэ къафыкъокӏыгъ. Алъэгукӏэ ашынхэу къяшъэуагъэхэр бэ. Ау илъэсыбэрэ яшъхьафитныгъэ аратыгъэп. Зэпымыужь Бэнэ заокӏэ ар къаухъумагъ. Джащ фэдэ щыӏэныгъэу яӏагъэм ятеплъи тегъэпсыхьагъэу ышӏыгъ. Зэолӏым итеплъ ары теплъэ хэхыгъэкӏэ аштагъэр. Дунаеу зыхэтым зыхигъэкӏуакӏэзэ пыим фэплъырыгъ. Ипаӏуи, икӏакӏуи шӏуцӏэ, икъами ӏапшъи, ишыонэ зэтелъы, тыжьын гъэущтыгъэ. Ицые ӏэгуапи ыӏэмэ афитэу ыӏэтынхэу ицыячъи, псынкӏэу онэгум зыридзэнэу. Быхыгъ, джыбэмэ ачӏыпӏэ хьазырхэр тырадагъэ, благъэу щэ хьазырхэр къырипхъотынышъ, ишхонч ыузэндынэу. ӏуагъэ хъумэ зэреӏэзэщт ыкӏи шхончыр зэрилъэкӏыщт дагъэхэр бгым пшӏагъэ. Яӏаши ежьхэм къыхахыгъ. Сэшхоу мэзэ гъэщыгъэм фэдэу тыгъэкъокӏыпӏэм щагъэфедэрэм ычӏыпӏэ сэшхо узэнкӏыгъэу шыу зэбаным тегъэпсыхьагъэр къаштагъ. Адыгэ уанэри ащ диштэжьэу агъэпсыгъ. Адыгэ шыум ищаӏи ишъуаши гъэшӏэгъонэу зэгъэкӏунэу щытыгъ. Гъэкӏэрэкӏэн фэшӏэу зыгори лыягъэ хэлъыгъэп. Шъуашэу щыгъи, ӏашэу голъи гъогууанэкӏэ е заокӏэ ишӏуагъэ къэмыкӏонэу зи хэплъэгъощтыгъэп. Лӏыебгэ лыегъэнчъэр ишӏыкӏэу щытыгъ. Çerkes süvarisinin silah ve kıyafeti olağanüstü uyumluydu. Yenilemeyi gerektirecek hiçbir fazlalığı yoktu. Giysisinde ve taşıdığı silahlar açısından uzun süreli yol ve savaş için faydası gelmeyecek bir durum göremezdiniz. Abartısız, Yavuz bir yiğit duruşuna sahipti. Ащ лъапсэ фэзышӏыгъэхэм апэ ит Чэрэщэ Тембот. Ар къеӏо Жэнэ Къырымызэ. Чанэу икъэлэмыпэкӏэ итхылъхэр дышъэу едыкӏы. Ныбджэгъуныгъэм игъунджэу шӏу зыгу илъмэ зэлъяджэ. Кӏэрэщэ Тембот Адыгэ хэкум гъэсэныгъэр апэ щызыгъэпсыгъэмэ ащыщ. Апэрэ дэрс китабыр. Апэрэ зэдзэкӏынхэр. Апэрэ адыгэ газетэу Адыгэ макъ. Апэрэ фольклорнэ угъоинхэр. Кӏэрэщэ Тембот адыгэ ашык Теуцожь Цыгъо зыӏокӏэм. Псыхъоу Пщыщэ фэгъэхьыгъэ усэр Цыгъо еусы. Пщыщэ. Пщыщэ пысы, нэшхо пысы щукашк. Псышхо дэдэу щымыт. Уеплъынчъэ псы ӏумаф. Чалэу икӏырэр римыхыщ. Ежьагъэмэ къыримыгъэгъэзэжь, къыхахымэ хоу мэзэу. Чэй дахэхэр екух, абыханз дахэм ыхых. Чэрэщэ Тембот сыдигъуи адыгэ фольклорым пэблагъ. Ащ ишыхьат повестэу «Шапсыгъэ пшъашъэри». Ар тыркубзэкӏэ зэрадзэкӏыгъ. Hatk sıradan bir adam değildi. Düşüncelerini, amaç ve hedeflerini kestirmek zordu. Yüzündeki yumuşak ve umut dolu düşüncelerinin, uzaklara takılan gözlerini aradığını hiçbir zaman kimse bilemedi. Yerinde duramayan kalbini, merak ve ilgiyle onca yer, onca memleket dolaşmasının nedeni kimse anlayamadı. Sefere çıkmak tutkusuydu. Evinde rahat rahat oturup geçirdiği tek bir yılı bile yoktur herhalde ömründe. Ama onun bu denli yerinde durmazlığının, merak ve ilgiyle gezip dolaşmasının gizini, neyin peşinde olduğunu kimse keşfedemedi. Bu nedenle onun adının çevresinde kurgulanmış sayısız halk öyküsü vardır. Önderlik ettiği atlı gruplarda yer almış olan arkadaşları, Hatm'ın seferdeyken geceleri grubun önünde seçilemeyecek kadar uzaktan gittiğini, bunu ilke ve adet edindiğini anlatırlardı. Чэрэщ Тембот шӏу алъэгъурэ тхакӏу. Ныбжьыкӏэхэм ацӏэкӏэ мы усэр щыт. Гахаго пщыгахэм. Хы горэу заӏэтэу. Нэкуичэу зэощтыри. Нечип лэгъужьэу. Жьыбгъэ уакӏапщэу. Цыгъэу ощагъэу. Кушъэ гъэщэныр. Вот тыпэгу гъэщагъ. Yillesi çaberi kebye блядаг. Уне имео. Хыяр кытфэхынэу. Тыгуи кыдэу. Тэ тыпэтлао. Хин зылъэгъугэу. Чэрэщэ Тембот. Тыфэдгъэцэкӏэщт о тыпэпшъыгъэр. Тыфэлэжьэщта. Тхакӏоу Тембот. Тихьакӏэщ джыри зэӏухыгъ. Programımız devam ediyor. Щэхъулыщ ыстыжьыгъэу Къызбэч дэжь. Ахъшамым купым щызэхэсы. Къызбэч лыщ лэхджэ мытырэу, пытэу зэхэӏухлагъ, пыхлэу шъуашэу. Чъыгэе шкӏэкымэ кӏэбапкӏагъэ фэдагъ. Къызбэч узеплъырэм ижъырэ адыгэмэ аӏощтыгъэр угу къегъэкӏыжьы: «Лъы цӏыкӏухэм лӏыгъэ зыхэлъ нахь къахэкӏы». Къызбэч зы тесапӏэ иӏагъ шы ӏофыр ары. Щысыгъэ пстэуми апычыгъэм зы къэбар горэ зэхахыным агучӏ ежьэхэу зэрэщытыгъэм гу лъыптэнэу щытыгъ. Ошӏэ-дэмышӏэу Аюб Къызбэч зыфигъази еупчӏыгъ. Къызбэч, сынагъосэгъорэм къэбар гъэшӏэгъон къысфиӏотагъ. Ар бэ зыхлъэгъугъэ цӏыф. Ащ къысфиӏотагъэр ары. Къэжэн зэо ужым шъипшӏ фэдиз апэрэ дунэе заом псау таӏоу къызэнэтагъэхэу ылъэгъугъэу къыӏуагъ. Ар шъыпкъэна, Къызбэч? Сэ сшӏошъ хъурэп. Мыщ фэдз мыщ ащ фэдизыр уикӏокӏыныр. Сыда ащ ӏошъугъуаеу хэлъыр? Ащ фэдэу бо мэхъу. Хьау, ар шъыпкъэм фэдэп. Шъыпкъэра? Ар мышъыпкъэу зышӏошъыщтыр шым ыукӏочӏыщтыр зыфэдэр зымышӏэрэр ары. Ащ фэдэр зыукӏочӏын ылъэкӏыщтыгъэр нафэ, шы тэрэзыр ары ныӏэп. Шы чӏыу закӏэ хъущтыр ары, ау ащкӏэ шӏуагъэр зэпхъылӏэн плъэкӏыщтыр апэрэу ешыхэр арэп. Цӏыфэу атесыхэр ары нахь, ахэмэ атесыхэр шым хэзыщыкӏэу, шым итесыкӏэ, изещакӏэ зышӏэрэ шыугъэх. Джары ӏофыр зыдэщыӏэр. Сэ зы къэбарыжъ къысфэсӏотэжьын. Бжыхьапэ пчэдыжьыпэ горэм псыхъоу Ахыт иатрабгъукӏэ шапсыгъэ лъэныкъом зы шыу мэзым хэтэу кӏощтыгъэ. О фэсапщи, фэсапщи, тихьакӏ Мухьамэд Гъыуас. Опсэу, тхьаегъэпсэу, цӏыф дэгъу. О тэ ущыт? Тыгъопсэу, оры? Тыф, тхьаегъэпсэу. Тхьаегъэпсэу. Орэд макъэр тэ пакӏэм къэкӏо. Мы унэ хэти? Бырхьагъур Муси ищагу. Хьагъур Мусэ зико заом хэкӏодагъа ара? Ары. Ащ иунэ тыӏумыхьэ тыблэкӏымэ, убгъанэ хъущт. Тыӏухьан фай. Дэгъу, къеблагъ. Хьагъур Мос ихьакӏэщ. Мосэ щымыӏэжьыр иужьыпкъэ мафэм Тхьэм щышӏуешӏ. Шъуапсэу, тӏысых. Хьау, тэ хэгъэгум тыдэхьажьын фай. Шъуапсэу. Хьатхы Мухьамэд сиунэ къихьагъэу сищыгъу-пӏастэ зыӏуимыгъафэу ӏукӏыжьымэ, хьадрыхэ щыӏэри ипсэ рэзэнэп. Шапсыгъэ сызхэсхэми ягубгъэн скӏэкӏыжьынэп. Сыолъэӏу, сищыгъу-пӏастэ зыӏугъаф. Мосэ, сыд унэм къыкӏэныгъэр? Ягуащэрэ ыкъо закъорэ нэмыкӏ зи къыкӏэныгъэп. Икъуатэ щыӏ адэ? Ыкъо дэсын фаеп, губгъом щыӏэщтын. Анцокъо кӏэлэ дэеп, яти ефэшъошэн кӏал. Зико заом сэ сыдэсыгъэп. Мосэ, сыд икӏодыжьына хъугъэр? Къызэрэӏожьырэмкӏэ, Хьаджэмыкъопщыр зэӏуапэр къыхохьэзы. Мосэ ыӏуагъэу зызэщылъым къызыӏохьэм, Мосэ ышъхьэ къыӏэтыгъ. Ичэрахъо ымакъи къэӏуагъ. Хьаджэмыкъопщыр ащ ыукӏыгъ. Ежьыри а чӏыпӏэм щаукӏыжьыгъ. Ӏэлхэр зыгъэхъапэу, Лъэхъухэр зыушъхьакӏубжьэри зиӏапшъэ. Зичэтэ ӏапшъэхэр лъапшъэ тикъаными фефызых. Писапщи тятэ. Опсэу. Мыр Мосэу икӏалэу Анцокъо. Мусам икӏалэ. Ары. Армэ къэхъумэ лӏыхъум нысашъо къыхи къэкӏожьыгъ. Нысашъуи? Ары. Ашъыу, мыщ асынатыр къесаби, сызчъын пае хъугъэ. О аркъэн зыкӏэмы уфэӏазэу къыкӏэжьын. Ары, тятэ тхьамыкӏэм къыкӏэныгъ. Мухьамэд, зы лӏы купы сиӏ. Мы Муса иӏашэ. Ары, тятэ тхьамыкӏэм къыкӏэныгъ. Мухьамэд, зы лӏы купы сиӏ. Къэӏо, сыптырыщтэкӏэ укӏэзгъэгъожьынэп. Сыолъэӏу, тятэ ынапэ уеплъынэу мы ӏашэхэмэ ащыщ зыгорэ хэпхынэу. Ощ нахь зифэшъуашэ а ӏашэр нибжьи ӏэкӏэфэнэп. Хъун, бодэу, тхьауегъэпсэу. Муса иӏашэ шӏуасэ хъун. Сэ мы кӏэрахъор сштэн. Сэ мыр сэштэ. Сэсыер о къыосэты. Кӏэлэ ныбжьыкӏэгъум кӏэлакӏэ кӏэлэрэмкӏэ нахь къекӏущт. Мусам иӏашэм нахь ишӏуагъэ къэкӏон. Адрэ сызэптырэмкӏэ къэсӏощтэр шы дэгъу уищыкӏагъ, шы дахэ уищыкӏагъ, ушы хъущтэп. Шы дэгъу зэбгъотыжьын фай. Шы дэгъу зэбгъотыжьын хъумэ, ми хъау. Тхьауегъэпсэу. Псэу. Шӏокъузапщи. Мы чылэм джэгоу дэтыр зиджэгум тыкъигъэкӏуагъ, Хьат Мыхьамэт зиджэгу хэхьанэу селъэӏу ыӏуагъ. Хьау, сэ шъукъысэмыупчӏ. Сэ хьакӏапӏэм сис. Бысымгуащэм шъуеупчӏ. Ащ фэгъаз. Бысымгуащэм ыӏуагъ: Хьаджэр сигъомылапхъэ къызхахьэкӏэ шъузэрэфаеу шъуден. Ащыгъум щэджэгъоужым хьакӏэр шъуикъяр къыхэхьан. Дэгъу, ар ясӏожьын. Бысымым игъомылэ зыхеӏужьы. Хьат Мыхьамэт лӏыжъ купым игъусэу къеджэгъэ унагъом яджэгу кӏуагъэ. Thank you. Хьакӏэхэр! Хьатхъу Мухьамэд къэкӏуагъ! Фэсапщ! Фэсапщ! Хьатхъу тэ тфэшӏхэ укъэджэгун. Пшъашъэ Гулэзэмыт гучэкӏы. Хъуна? Щыт хъумэ анахь дахэр уи пӏырыпӏас дах. Зимыфэшъуашэми, Хьатх Мухьамэд ищытхъу фэшъуашэу щытба? Ащыгъум зэрэтхъужьэ сыхэмыукъуагъэмэ сигуапэ, насып шъохъу. Мы мафэм титхьаматэ пшъашъэхэмэ ятхьаматэ Гулэзэ ехъугъ. Щынау, къекӏу джы. Адыгэ цако ино Чэрэщэ Тембот къызыхъугъэр илъэсы шъэрэ пшӏыкӏутӏурэ зэрэхъугъэм фэгъэхьыгъэ. Зэхахэр ычъэм фэкӏуагъ. Ünlü Çerkez edebiyatçısı Çereşi Tembot'un doğumunun 115. Yılı dolayısıyla hazırlamış olduğumuz programın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Зэкӏэ къыякӏолӏагъэхэм мыадыгэ хъохъумкӏэ тафэлъаӏо. Хъайрым шъупекӏо! Хъайрым шъупекӏо! Узым шъуикӏухьэ! Узым шъуикӏухьэ! Шъуибзылъфыгъэ мыгъо! Шъуибзылъфыгъэ мыгъо! Гъэр къышъухэмыкӏэу! Гъэр къышъухэмыкӏэу! Гухэкӏ шъуимыӏэу! Гухэкӏ шъуимыӏэу! Лъэгъо лъаджэу! Лъэгъо лъаджэу! Къушъхьэ ӏасо. Къакӏорэм къырихьэу. Икӏырэм къыринэу. Тхьам шъущегъаӏ. Ти edebiyat açış, yizehe sıgo uhu. Ciri şukebla, hıyarçı. Edebiyat programımızı tamamladık. Hoşça kalın. Fehmi Hoca. Fehmi Hoca. Thank you. Sen bilmiyor musun? Daha sonra. Hadi alacağız, alacağız. Onu yapacağız. Yok, sıradan daha sonra herkes kendine verirsin. Bence mikrofon. Şimdi herkesin ismine göre yazıldığı için herkese hemen dağıtacağız. Daha sonra Mira hocamızı sahneye davet edip ona da teşekkür belgesi tanıtımıza verdireceğiz. Bu şekilde kısa bir süreyle bitireceğiz. Biraz sabırla bekliyorum. Ben anons edeyim siz verin. Mustafa Alıç. Fethi Açıkgöz. Ümit Beyaz. Enes Sel. Elçin İbiş. Erol Yavuz. Talha Ölmez. Ahmet Tayfun Kasbulat. Şöyle alalım. Yasemin Doğan. Sibel Erdoğan. Ahmet Kartal. Volkan Çalışkan. Enes Öz. Mesude Çetinbaş. Sümeyye Doğan. Nurhan Fidan. Ukaşe Kara. Mevlüt Sunal. Sadık Sezen. Feyza Sümeyye Artan. Yok. Burada Oğuzhan Durmaz. Zübeyde Önder. İmran Önen. Ceyda Taşkıran. Ve Gizem Daşdemir. Evet, şimdi öğrencilerimize verdik ama bu programı hazırlayan değerli hocamız Profesör Doktor Mira Hacemizova ona bir teşekkür belgesi vermek için değerli hocamız Faruk Ermemiş'i sahneye davet ediyoruz. Buyurun hocam. Тхьашъуегъэпсэу тын лъапӏэ. Тихьакӏэ лъапӏэхэр, тиеджакӏохэр зэкӏэ непэ къытфэкӏуагъэхэм сэлам лъапӏэ джыри зэшъосэхы. Тхьашъуегъэпсэу. Мыгъэ Кӏэрэщэ Тембот ыцӏэ Адыгэ хэкум мыгъэ ренэ игугъу щашӏыгъ. Сыда пӏомэ Кӏэрэщэ Тембот тхакӏо тиӏэмэ анахьыжъ, адыгэ литературэм лъапсэ фишӏыгъ, адыгэм итарихъ, адыгэм ищытхъу, адыгэм идахэ тхылъ тӏокӏэу нахьыбэу ытхыгъэми къахитхагъ. Зыфэягъэр сыд? Зыфэягъэр мы фэдэ ныбжьыкӏэхэу къэхъухэрэм хэт щыща адыгэр, сыд ищыӏакӏагъэр, сыдрэ гъогу зэрыкӏорэр, анахьэуи зыгъэгумэкӏыщтыгъэр адыгэ бзылъфыгъэм сыд фэдэ гъогуа хихыщтыр. Зыкӏэхъопсыщтыгъэр еджэныгъэ гъэсэныгъэ адыгэ бзылъфыгъэм ыгъотыныр ары. Итхылъхэр зэкӏэ зыфигъэхьыгъэр, зэкӏэ зыфигъэхьыгъэр бзылъфыгъэр ары пӏоми ухэукъощтэп. Тэри непэ Дузджэ университетым иныбжьыкӏэхэм тахэуцо тшӏоигъуагъ Тембот ыцӏэ зыӏуагъэхэм. Къыдгурэӏо дэгъу дэдэу тымыгущыӏэми, дэхэ дэдэу тыкъемыджэми, игугъу тшӏынэу тыфэягъ. Дузджэ университетым адыгэ литературэр щызэрагъашӏэмэ, Кӏэрэщэ Тембот ыцӏэ емыӏоныр зыпарэкӏи къекӏущтыгъэп. Арышъыры къытфэжъугъэгъу, тэрэз дэдэу зыгорэм мыхъугъэми, зыгорэм тыхэукъуами, тыфэягъ тэри адрэ адыгэхэу дунаим тетхэм Тембот зыцӏэ дахэу езыӏуагъэхэм тахэуцонэу. Сэ сшъхьэкӏэ сагъэрэзагъ, тхьашъуегъэпсэу зэкӏэми ясэӏо. Егугъугъэх зэрафэлъэкӏыным фэдизэу къашӏыгъ. Шъори тхьашъуегъэпсэу непэ мыфэдиз уахътэр къызэрэтэшъутыгъэм пае. Şimdi belki anlamayanlar olabilir. Kısa hocamızın anlattığına şöyle kısa bir değinmek istiyorum. Bu yıl Ceraşe Tembot'un 115. Doğum yılı. Bütün yıl Ceraşe Tembot'u anmak için Adigey'de programlar yapılıyor. Onlardan birisini de biz de burada yapmak istedik. Ceraşe Tembot Adige, klasik Adige edebiyatının kurucusu, taşıyıcısı ve gençlere ulaştıran tek yazar diyebiliriz, ilk yazar diyebiliriz. Ve tabii ki Adige toplumu üzerine konuş, yani tüm yazılarıyla vesaire, ama en çok da Adige kadının nasıl bir yaşamla toplumun içerisinde yer ettiği, bunlar üzerine yazmıştır. Yazılarında kadının üzerine yazmadığı bir kitabı yoktur desek de olur. Bütün yazılarında bahsetmiştir. Ve kadının değerini toplum içerisinde ne kadar önemli olduğunu aydınlatmaya, herkese bilgilendirmeye çalışmıştır ve bu vesileyle bugün burada bunları biz de icra ettik. Ama ne kadar yapabildik, yaptıysak ve ufak tefek bir şeylerimiz olduysa artık affola diyor ve daha elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Siz de buraya geldiniz, biz onurlandırdınız. Çok teşekkürler. Teşekkür ediyoruz diyor ve sağ olun, var olun. Sağ olun. Şimdi Faruk hocamıza sözü tekrar veriyoruz. Değerli hocamız, buyurun. Saygın ve seçkin Adigeler, insanları yaşatan dilleri ve kültürleridir. Dil yaşadığı zaman dille beraber yaşayan birçok kültürü var. Şarkılar, türküler, ağıtlar, gıbzeler, yemek çeşitleri. Bir dil öldüğü zaman bütün bunlar ölüyor. Dünyada 500 bin ölü dil var. Ve yaşayan dil de 7 bin civarında. Adige dili de bunların içerisinde. Kuzey Kafkasya, Adige Cumhuriyeti'ndeki dil, Düzcelilerin rahat konuştukları, anladıkları bir dil. Bu sene Düzce Üniversitesi Fen ve Edebiyat Fakültesi'nin Çerkez Dili ve Edebiyat Bölümü 4. senesi mezun verdi. Daha Adige Cumhuriyeti'nden buraya kadar gelip bize emek veren, dilimizi öğreten, kabzemizi öğreten, başta Profesör Mira Hacemizi olmak üzere ben hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Ruzanna, Suzanna, Mira, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bunlar biraz da Türkçe öğrendikleri için ben konuşmamı Türkçe yapıyorum. Адыгабзэр мыхэмэ яфэдэу стхырэ седжэрэ зэзгъэшӏагъэп. Сянэ игукъэкӏ зэзгъэшӏагъэ сыд. Афэкӏэ мыхэмэ яфэдизэ дахэу дэгъоу сыкъэмыгущыӏэшъумэ губгъом къысэшъумылъэгъу. Tercüme etmemize gerek yok, değil mi? Hepsi anladı. Bugün mutlu bir günü yaşıyoruz. Bu ülkede bir zamanlar bu dili konuşmak yasaktı. Düzce'de vatandaş Türkçe konuş diye tabelalar asılmıştı. Bugün büyük bir özgürlük içerisindeyiz. Kafkas halkı, Kafkas insanları, Adigeler ve oradan gelen Kuzey Kafkasya insanları hepsi hangi devlette yaşıyorlarsa devletlerine büyük bir sadakatle bağlı göstermişlerdir. Adigelerin itibarı dünyanın her yerinde yüksektir. Çünkü yaratıcı onlara çok güzel bir diplomasi, incelik, nezaket vermiş. Bununla da gurur duyabilirler. Ben de gurur duyuyorum. Bugün buraya gelip bu arkadaşlar yalnız bırak Düzce Üniversitesi öğretim üyesi. Ben de Düzce Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesiyim. Orada İslam Tarih Sanatları bölüm başkanıyım. Çerkezi ve Edebiyat bölümünde yüksek lisans derslerine giriyorum. Osmanlı arşivlerindeki Kafkaslarla ilgili belgeleri inceliyoruz. Ve yüksek lisans öğrencilerim çok kısa bir sürede okuma ve yazmayı öğrendikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Ve hepinize başarılar diliyorum ve alkışlıyorum sizi. Evet, herkese teşekkürler ve başta öğrencilerimizin performansı vesaire her şeyiyle şimdi toplu fotoğraf çekineceğiz. Onun için tüm öğrenciler ve sizleri de buraya bekliyoruz. Öğrencilerimizle ilk önce böyle biraz öne gelin. Öne oturabiliriz. Hocam, önce öğrenciler.